Апатронаттә ҭаацәара Аԥсназы раԥхьаӡатәи ԥышәоуп, иара ишахәҭоу еиԥш еиҿкаатәуп, ахәыҷы ахылаԥшра изҭо аҭаацәарақәа ҭышәынтәалазароуп, ахәыҷы аамҭала зҿы дыҟоу аҭаацәарақәа рҟны аԥхареи аилкаареи иоуазароуп. Ас еиԥш апроект хацыркын 2023 шықәса рзы. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрреи ахәыҷы изинқәа рзы азинмчра змоу аусбарҭеи ЮНИСЕФ ирыцхраарала. Апроект аусура иалагар аԥсҭазааратә уадаҩрақәа ирықәшәаз ахәыҷқәа рлахьынҵа аԥсахыр алшоит. Хықәкыс иҳамоуп аҭаацәара ралхра, насгьы урҭ разыҟаҵара, асиа анҵара. Избан акәзар, 2024 шықәсазы ари апрограмма аусура иалагароуп. Ахәыҷқәа убри аҩыза аҭагылазаашьа иақәшәазар, иахьцо рымамкәан, рҭаацәа акрыхьма, мамзаргьы абахҭа иҭашәама, иԥсыма, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ыҟоуп. Иахьаҳкуа ҳамамкәан аҭагылазаашьа ҳанҭагылоу ыҟоуп, убри азы абарҭ аҭаацәа рахь иҳашьҭлоит. Нас шықәсык иҭагӡаны 10-ҩык ахәыҷқәа рҩыза ацхыраара рҭаххар ауеит, иҟалоит хәҩык, хҩык, уи заанаҵы иаҳдырыр ҳалшаӡом, убри азы аҭаацәара хҩаны иҟазароуп. Ахәыҷы апатронаттә ҭаацәараҿы дыҟазаауеит иара ихатәы иҭаацәараҿы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалаанӡа. Хәыҷқәак мышкы иалагӡаны рҭыԥ иқәҵатәны иҟоуп. Даҽа хәыҷқәак хылаԥшра зауа аҭаацәараҿы мызла, шықәсыла зны-зынла рықәра наӡаанӡагьы иҟазар анакәхо ыҟоуп. Зегьы зхьыԥшуа ахәыҷқәа зҭагылоу аҭагылазаашьа ауп. Апатронаттә ҭаацәара ргәабзиара иалшозароуп ахәыҷқәа рбара, иаҳараӡак нас аҭаацәа ихаҭәаау ахәыҷқәа ахьыҟоу, урҭ иаҳа ахада аԥыжәара рымоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалар ауеит, апатронаттә ҭаацәарахарц лҭаххар, нас аԥҳәыс еиба. Убри апатронаттә ҭаацәара азы иазнаҳго акритериақәа дрықәшәозар, ларгьы убри аҩыза нас илаҳҭар ауеит алшара. Убри азы хыхь ишысҳәаз еиԥш, зегьы индивидуалтә ҳасабла ҳазнеилароуп. Ҳара зегьы иреиӷьу, идеалтә ҭаацәароу ҳашьҭаӡам, уи аҩыза аҭаацәара ахәыҷқәагьы ирыдаҳкылаӡом, избанзар, уи аҩыза аԥсҭазаара иашьцылар, нас ҽа ԥсҭазаарак дҳарбаргьы, уи дара рзы, рыԥсихика азынгьы ибзиаӡам. Иҟоуп акритериа аҭаацәара ралхразы, убри акритериақәа иақәшәо аҭаацәа асиа ианаҳҵалоит, нас аспециалистцәа рацәажәаны убарҭ рахьынтә иалырхуеит иаҳараӡак иақәшәо. Илаԥшықәҵаны иҟоу аҭаацәара ыҟоуп, урҭ рахьынтәи ԥшьҭаацәарак алхны иҳамоуп, аха уи ахыԥхьаӡара маҷуп, убри аҟынтә макьана иҵегьы ҳрышьҭоуп абри акритериақәа ирықәшәо аҭаацәа, убри азы, нас, изаҳауа зегьы рахь аҳәара ҟаҳҵоит, абри аҩыза апрограмма шәхы алашәырхәырц шәҭахызар, уи аҩыза алшара ҳара ишәаҳҭоит. Асоциалтә усзуҩцәа ирҳәоит, аусураҿы ирԥыло аҭагылазаашьақәа шеиуеиԥшым. Иҟоуп ҭаацәарақәак арыжәтә здызкыло ахәыҷы игәабзиара ашәарҭара ианҭагыло, мамзаргьы ахәыҷы ихылаԥшуа ишахәҭоу данизымнеиуа. Урҭ аҭагылазаашьақәа еилкааны аӡбаразы аамҭа аҭаххоит. Ахәыҷы зыгәра уго ауаҩы аамҭала дихылаԥшырц азы дзуҭо аныҟала акраҵанакуеит, рҳәоит дара. Ахәыҷқәа хылаԥшра рызҭо аҭаацәарақәа иҷыдоу азыҟаҵарақәа ирхысуеит. Апатронаттә ҭаацәарақәа ахәыҷы дахьынӡарбо аамҭа хҵәазы рџьабаа ахә аҳәынҭқарра иахнашәалоит. Апатронаттә ҭаацәа ибзиан еилыркаауазароуп, ас еиԥш ахәыҷ иааӡара аформа ишаанамго ԥас ма ԥҳас иҟаҵара, уи шаамҭалатәу. Ахәыҷы ихатә ҭаацәараҿы аҭагылазаашьа аамҭақәак рышьҭахь ианҭышәынтәалалак, ахәыҷы аамҭала дызбоз аҭаацәара анижьуеит. Аха ари иаанагом урҭ реинырра, реимадара уаҳа ҭыԥ аиуам ҳәа. Шамахамзар, ахәыҷы ихатә ҭаацәеи аамҭала дахьабоз аҭаацәеи рыбжьара аизыҟазаашьа бзиақәа бжьалоит. Шамахамзар, ахәыҷы ихатә ҭаацәеи аамҭала дахьабоз аҭаацәеи рыбжьара аизыҟазаашьа бзиақәа шьақәгылоит. Еиуацәак реиԥш иҟәандоу аԥхаратә еизыҟазаашьақәа шьақәгылоит. Урҭ рыԥсы ахьынӡаҭоу, еиҭанеиааиуа, еибабо ҟалар ауеит. Аԥсны ҭоурыхла ус ишьақәгылахьеит, хылаԥшрада иаанхоз ахәыҷы иуацәа, иҭынхацәа ицхраауан, дырбон. Иҟоуп ус еиԥш иахьагьы, аха иҟалалоит аҭагылазаашьақәак ауацәеи аҭынхацәеи рҟынтәи ахәыҷы дыздызкылаша аныҟам. Усҟан згәы разу агәыла азла идикылоит аамҭала. Ҳусураҿы ҳақәшәахьеит аҭагылазаашьа ахәыҷқәа рымацара ианаанхоз аҭаацәа рыда. Убри азы ҳара ҭагылазаашьа ҳамаӡамызт ахәыҷқәа иахьаанҳажьуа, убри азы ахәыҷқәа мана ҳа ҳҿы иаанаҳкылон ҳаҩнаҭаҿы, мана ҳҩызцәа ҳақәлацәа рҿы. Аха иара убри аҩыза аидеиа ҳасабла иахьа ицәырҵыз апатронаттә ҭаацәара ҳара ҳганахьала ҳазыразуп, избанзар иара иахәҭоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, иара ахылаԥшра аҭара зауа органхоит. Уи адагьы, ҳара жәытәнатә аахыс аԥсуаа ахәыҷы дахьақәшәалак аҭагылазаашьа ахылаԥшра есқьынагь иман, избанзар ҳара ауаҭахыла зегь Аԥсны ҳаибаркуп, ахәыҷы имацара ахаангьы даанхаӡомызт, убри азы сара аҳәара ҟасҵоит, иахьа итәым хәыҷы аӡәгьы дҳамаӡам. Убри азы еиҿкаатәуп аҭаацәаратә патронат ҳәа захьӡу, убри аиҿкаара ҳазҿу аус. Иахьатәи аамҭазы асоциалтә усзуҩцәа ирышьҭоуп зыԥсҭазаара ауадаҩра иҭагылоу ахәыҷқәа рыцхыраара зылшо аҭаацәарақәа. Шәара шәакәхар ҟалоит ахәыҷқәа бзиабарыла ишәгәыдыҳәҳәаланы ршәарҭара ахылаԥшра азҭо ҭаацәарахар. Апатронаттә ааӡара иазку иаҳа инеиҵыху аинформациа шәоур шәҭахызар, аекран аҟны ижәбо аҭелқәа рыла шәыдҵаалар шәылшоит. Ахәыҷқәеи аҭаацәеи рсоциалтә цхырааразы амаҵзура аусдырҩцәа шәызҵаарақәа зегьы рҭак ҟарҵоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Адам Ерџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.